dicuyutno dicingkupno sing bener niku sepur manut budaya manut agama, jangan agama yang manut budaya. Budaya itu produk manusia, agama itu produk Allah. Budaya itu kopiah, agama itu sirah. Ayo sing bener sirah manut kopiah apa kopiah manut sirah? Nah, sirah manut kopiah ya. Jadi nek kopiah kecil ini biasanya dicoblos dicompresno. Nek kopiah gede biasanya dikelompokno disebul. Jadi kopiah sing manut sirah, bukan sirah sing manut kopiah. Niki aturane seperti para jamaah, ada 3 perkara yang istimewa dan dinilai sangat penting oleh Rasulullah Muhammad SAW. Saking istimewanya, saking